Olen Kristi Vahenurm, ma olen Tallinna Reaalkooli inglise keele õpetaja ja hetkel ka koolielu portaali inglise keele ekspert. Nüüd idee selle seminaari läbiviimiseks tuli mul täiesti minu enda õpilastel, sest et ma tunnen, et mul on suured keelegruppid, mul on vähe aega nende kuulamiseks ja ma otsisin lihtsalt lahendusi, kuidas neid asju paremini läbi viia. Nüüd ma pean kurvastama neid inimesi, kes lootsid siit leida lahendusi riigieksami salvestamise osa probleemide lahendamiseks, siis need meil tänaseks teemaks ei ole. Võib-olla see on idee järgmiseks veebiseminariks, kes teab. Aga kui teil on tehnilisi probleeme või tehnilisi küsimusi selles osas, siis eelkõige ma soovitan ikkagi pöörduda enda kooli haridustehnoloogi poole või siis tõenäoliselt saate abi ka Innovest endast. Nüüd millest täna juttu tuleb? Kui me räägime võõrkeele riigieksami suulisest osast, siis see koosneb kolmest osast. Esimene on sissejuhatav osa, kus õpilast ei hinnata. Teine on pildi võrdlus, kus nad kahe minuti jooksul peaksid lihtsalt rääkima, võrdlema ja kirjeldama pilte. Ja viimane on monoloog, kus neile esitatakse siis üks väide ja nad peavad selle põhjal kaks minutit rääkima. Ja tänane seminar ei ole mõeldud ainult riigieksamiks, ettevalmistamiseks või ainult gümnaasiumi õpilasteks. Neid harjutusi, mida ma demonstreerin, võib täiesti vabalt kasutada ka põhikoolis. Ja esiteks ma pean ütlema, et nende samade ülesannete ise ülespanemine nõuab ikkagi Google konto olemasolu, sest kõik minu asjad on täna sellele üles ehitatud. Nüüd sellest samast PowerPointi failist või esitlusest leiate kõik lingid, mida ma täna kasutan ja ma tegelikult selle seminari raames panen täiesti reaalselt ülesande. Ma näitan, mida mina oma õpilastega teen ja seminari lõpus annan teile võimaluse ise need asjad läbi katsetada. Siis aega peaks kuluma minu jutu peale kuski 15-20 minutit. Põhiline fookus on minu ekraani töö peal. Ma loodan, et see tuleb teile ilusti kohale. Kui ei, siis antke siin juturuumis teada, et on tehnilise probleeme. Ma loodan küll väga, et neid ei esine. Nüüd kõige esimese asjana. Ma panen oma järgmise lehe siia. Need on faili või need lingid, mida meil praegu vaja läheb. Ja ma püüan teiega oma ekraani jagada. Okei. Nüüd esimene link on meil pildipangad ja kui me räägime, mina teen läbi täna harjutuse, kus ma annan õpilastele kaks pilti, ma lasen neid kirjeldada ja võrrelda ja selleks on mul esimene probleem, mis mul tekib, see, et mul on vaja pilte. Kõige lihtsam viis piltide leidmiseks on Ingrid Maadvere artikkel, mis ta on oma blogisse üles pannud, kus on olemas tabel erinevate pildipankadega ja võimalustega, mis nad pakuvad. Nüüd kui me võtame selle lingi lahti, siis siin on tabel ja kirjeldused, mida siit leida võib. Minu lemmik on Wikimedia Commons, sest ma alati leian siit seda, mis mul parasjagu vaja on. Ja ma olen toonud siin välja ka kaks linki piltidele, mida ma reaalselt tänases ülesandes kasutan. Nüüd esimene on New Yorki pilt. Nagu te arvate, võite on teemaks elu maal ja linnas ja nende võrdlus, sest see tundus olevat kõige lihtsam ülesanne. Ja kui ma vajutan siit nurgast linkil download, siis ta pakub mulle siin alle erinevad variandid. Ma võin võtta suure pildi, aga ma võin sellest teha ka väiksemad variandid. Ja kuna minu ülesande läheb üles veebi, siis ma olen huvitatud sellest, et see pilt oleks võimalikult väikse mahuga, et ta ei jääks takistuseks õpilastele kirjeldamisel. Ja kuna ma olen selle eelnevalt läbi testinud, siis ma tean, et see 256 pikslit siin on minu jaoks ideaalne variant praegu. Nüüd kui ma selle peale klikin, siis see automaatselt lendab minu allalaadimiste kausta. Minu arvutis on kõik asjad ingliskeelsed. Kui teil on eestikeelsed, siis see on minu arvutist, peate otsima üles allalaadimiste kausta. See on üks pilt. Teine pilt, mis ma olen välja... siis autori õigustest veel. Miks mulle meeldib Wikimedia Commons on see, et kui te kerite siit allapoolest, te saate palju andmeid selle pildi kohta. Ja mis siin öeldakse? Et mul on täielik õigus seda kopeerida, jagada ja teha selle pildiga igasugu asju nii kaua, kui ma viitan sellele autorile. Ehk siis, kui ma tahan viisakalt oma ülesande püstitada ja see peaks olema ka eeskujuks õpilastele, siis peaksin ma panema ka selle pildi lingi sinna pildi juurde või ülesande juurde. Nüüd teine pilt.
On mul siin. See on üks farmi pilt või maakoha pilt. Ja siin piisas täiesti 32 pikslist. Ja kui ma siin peal klikin, siis ta läheb automaatselt allalaadimiste kausta. Ma teen lahti enda arvutis allalaadimiste kausta ja siin on need kaks pilti täiesti olemas. Nii. Nüüd on mul vaja kohta, kuhu need pildid üles laadida. Ja selle leiate siit järgmise slaidi alt ülesanne ise. Mina kasutan selleks Google dokumenti. Mulle Google asjad väga meeldivad, sest neid on väga hea õpilastega jagada. Minu kolleegid on vahel öelnud, et nad on läbi teinud mitu koolitust Google asjade kasutamiseks, ikka hästi ei laabu, siis mina soovitan lihtsalt need kasutusele võtta. Google faile saab jagada õpilastega, neid saab kasutada lastevanematega suhtlemisele, õpilaste käest infokorjamiseks. Ühesõnaga hindamatu allikas, kus oma tööd korraldada. Nüüd ma login sisse oma kontole. Ja ma loon lihtsa dokumendi. Nüüd mul on vaja sellele dokumendile anda mingi pealkiri. See on vajalik selleks, kui ma tahan seda dokumenti pärast kellegagi jagada. Näiteks mul on 12a ja monoloog. Okei. Nüüd ma pean ka panema siia mingi pealkirja sellele paperile ja ma olen selle eelnevalt valmis kirjutanud, siis minu tekst või ülesande püstitus näeb välja selline. Ehk siis, kui me räägime riigieksamist, siis õpilasel on selle pildi võrdluseks ettevalmistuseks aega täpselt 1 minut. Ta ei tohi teha selles etapis märkmeid ja peab rääkima peast. Nüüd me räägime hiljem, kuidas sa saab kontrollida sellise ülesande puhul. Ja minu eesmärgiks on see, et nad räägivad nendest piltidest 2 minutit. Nüüd selleks, et oma pildid lihtsalt üles panna, on kõige lihtsam teha siia üks tabel. Mul on näiteks 18 õpilast gruppis, ma panen siin 18 rida plus 1 piltide jaoks plus 1 kommentaaride jaoks. Ja nüüd kõige lihtsam neid pilte siia õiges suuruses tabelisse saada on Google Docsi puhul hästi lihtne. Ma ütlen insert, mul on ingliskeelne variant, eesti keeles on see tõenäoliselt lisa, siis pilt ja ma otsin üles oma allalaadimiste kaustast need 2 pilti. Leian selle maapildi. Ja nagu te näete, ta paigutub täpselt siia ruudu sisse, nii et ma ei pea selle pildi suurendamise ja vähendamisega rohkem üldse tegemist tegema. Siis ma panen siia teise pildi. Ja ta on nüüd natuke väike, siis mul on võimalus siit nurgast kinni võtta ja venitada ta suuremaks. Nii. Nüüd järgmine asi, mis minu ülesandest puudu on see, et ma tahan, et minu õpilased kirjutaksid siia sisse oma nime ja siis linki oma ülesandele. Siia teise lahtrisse võivad nad lisada mingid kommentaare või siia võib lisada õpetaja näiteks oma tagasiside selle faili kohta. Nüüd selleks, et see ülesanne jõuaks minu õpilasteni, pean ma seda jagama oma õpilastega, sest praegu on see fail ainult minu isiklik. Selleks vajutan ma nuppu share või jaga. Ja ma vajutan siin õiguste peale, et kõik, kellel on see link sellele failile, saavad siin teha muudatusi. Praegu nad saavad seda ainult vaadata, sest siin on see can view, aga ma panen ka siia ka can edit, sellepärast, et ma õpilased tahavad oma linki sinna sisse kleepida. Ja save. Nüüd olles seda teinud, antakse mulle pikk aadress, kus mu fail paikneb. Ma saan siit öelda kopeeri. Ja selle linkiga saan ma teha igasugu asja. Näiteks mina panen selle e-kooli koduseks ülesandeks üles. Nüüd kui te vaatate Wordis, kuidas see link välja näeb, ta on päris pikk. Ja teinekord, kui on vaja lühikesi linke, siis tegelikult on selleks ka väga lihtsaid lahendusi veebis olemas. Üks nendest oleks näiteks... Üks näiteks oleks lühendamiseks Google enda variant, mille aadress on mul siin esitluses ees olemas. Ma kleebin oma URL-i või veebi aadressi siia sisse ja ütlen lühenda see.
ja tulemuseks on mul selline lühike link. Nüüd seda on mul lihtsam e-kooli panna, seda on lihtsam ka tahvlile kirjutada, kui õpilased peaksid mingid muid vahendeid kasutama sellele juurde pääsemiseks. Ja edasi. See on see link, mille ma saan e-kooli üles panna ja kui ma olen oma faili ilusti ära jaganud kõigiga, siis vajutan nuppu done või valmis ja minu poolt esimene faas ülesandest on läbitud. Nüüd järgmine natuke keerulisem osa. Ma tahaksin, et õpilased toodaksid siia sisse oma 2 minutit monoloogi. Nüüd selleks on olemas erinevaid vahendeid ja kõige lihtsam koht, kust otsida asju, on koolielu.ee. Siin on olemas selline koht nagu töövahendid. Mina kutsun seda eelitleva nimega tööriistakuuriks. Ja siin on jagatud töövahendid märksõnade järgi. Mind huvitab näiteks audio praegu, sest ma tahan, et õpilased looksid oma helifailid. Kui siit nüüd vaadata, siis neid erinevaid vahendeid kindlasti leiab veebist veel, sest et veeb on täiesti piiramatu allikas. Siin on kokku korjatud vahendid, mida on reaalselt Eesti õpetajad kasutanud, kas siis Ingrid või siis teised õpetajad. Igale vahendile on loodud eestikeelne kasutamisjuhend või siis ülevaade, milleks see vahend kõlbab, kas ta on hea. Ja tõenäoliselt siia kuuri jõuavadki head vahendid ja nüüd, mis on ennast tõestanud. Siin on 2 asja, mida mina armastan kasutada. Üks on see sama Audacity või Audacity, aga see ei ole veebiprogramm. See on arvutisse alla laetav programm ja selle kasutamiseks peab olema natuke osavam arvutikasutaja, sest et ta eeldab tööfaili loomist ja selle eksportimist pärast siis soovitavasse formaati, ehk siis natuke mässamist. Aga seda on mõtet enda arvutusse panna, eriti kui te töötlete helifaile, kui te ise täite oma õpilastele kuulamisülesandeid või te tahate pikematest failidest lühikesi juppe välja lõigata. Ja üks veebitööriist, mida ma tõsiselt soovitan, on see sama Vocaroo siin. Ja selle kirja peal klikite, siis te saate eestikeelse kirja, mis väga põhjalik seekord ei ole, aga siin on veebiaadress selle vahendi enda kodulehele. Ja mida see meil teha võimaldab? Ma vajutan siin nupule Click to Record. Õpilane saab oma 2 minutit teksti sisse lugeda. Ma pean vajutama nupule allow, et mul lubataks kasutada kaamerat ja mikrofoni. Kaamerat seekord ei ole vaja. Ta näitab, et ta salvestab, kui see punane ring siin ümber blingib. Ja kui ma olen oma helifailiga valmis saanud, siis ma lihtsalt vajutan Click to Stop. Ja ma saan... Kui ma tunnen, et selleks halvasti ja ma saan uuesti teha, kui ma arvan, et võibolla oli päris hea, siis ma kuulan selle uuesti üle. Ja miks see veebirakendus mulle väga meeldib, on sellepärast, et siin on võimalik seda salvestada erinevates formaatides. Näiteks, üks variant õpilastele õpetajani helifaili edastamiseks on võtta see link, kopeerida see ja kleepida see siia sama faili, mis ma olen õpilastele ülesandeks üles pannud. Näiteks nimi Kati ja tema link failile on siin. Nüüd õpetajal tasub ainult klikkida selle peal ja ma kuulen, mis see õpilane teinud on. See on üks variantidest. Siin on ka embed code võimalik saada, ehk siis ma saan seda helifaili vistutada. Oma blogisse näiteks, ma võin selle Facebooki panna, kui ma tahan teistega jagada, olen millegi erilisega hakkama saanud. Ma võin sellega teha mida iganes. Ma saan seda isegi meiliga saata, kui ma tahan. Ja mis veel on selle juures tore, on see, et see on võimalik alla laadida oma arvutis MP3 variantis. Ja miks see mulle väga meeldib on see, et õpilased saavad selle näiteks oma kuskile pilve laadida ja jagada seda õpetajaga samamoodi see linki üles panna, nii nagu mina jagasin oma ülesannet. Ja näiteks minul on säilinud 10-11 aasta tagused salvestised. Õudselt huvitav on jälgida seda, kuidas mu aktsent on vahepeal muutunud, kuidas mu sõnavara on vahepeal arenenud või kuidas mu hääl on 10 aastat vanemaks jäänud. Et ma arvan, et õpilastele päris huvitav variant, kuidas on tekkinud mingi progress või siis vastupidi võivad imetleda, kuidas nad 10 aastat tagasi tõepoolest oskasid keelt rääkida. Nüüd, see on üks nendest variantidest, kuidas heli salvestada. Kui me vaatame neid töövahendeid, siis ega ühel õpetajal ei peagi olema ülevaadet 15 erinevast audiosalvestamise vahendist.
piisab sellest, et te annate selle lingi õpilastele, ütlete, võtke siit mõni. Mina olen näidanud, ma olen koolis demonstreerinud seda Vocal Road ja muidugi enamus õpilasi läheb lihtsa vastupanu teed ja valib selle. Aga päris paljud kasutavad ka oma mobiilirakendusi, päris paljud kasutavad ka mingid, jumal teab mida, põhiline on see, et nad oma helifailiga valmis saavad. Nii, ma arvan, et see on nüüd salvestamise kohta kõik. Ja kui nad selle tõesti oma pilve üles laevad, siis peab vaatama kindlasti, et nad annavad ka õigused selle kuulamiseks inimestele. Nüüd meil on vahel olnud probleeme sellega, et õpilased ei taha oma helisalvestisi jagada. Neid on tõesti ühe gruppi peale võibolla üks, võibolla ei olegi. Ja ka need pika peale harjuvad nende ülesannetega ära. Ja erandkorras oleme vahel lasnud ka meiliga neid ülesandeid saata. Muidugi ma ei taha, et mu postkast õpilaste helifaile täis saaks. Ja vahel olen ma teinud ka sellist asja, et ma olen saanud aru, et see on tehnilistel põhjustel minu postkasti jõudnud. Siis oleme selle faili ikkagi oma drive üles laadinud ja siia ka teistele kuulamiseks üles pannud. Nüüd neid faile tekib seal lõpuks nii palju, et õpilased ei jaksa kõiki kuulata. Ja ega nad ei tunne ka nii hirmsasti huvi teiste tööde vastu. Aga mis puutub sellesse kommentaaride kasti siin, siis see on hea viis, kuidas õpilastele tagasisidet anda. Näiteks on see hea võimalus, kuidas vahele võtta need õpilased, kellel esineb näiteks eessõnadega probleeme, kes tulevad eksamile ja ütlevad endiselt on the picture või midagi sellist. Siis õpilased, kes kasutavad palju parasiitsõnu ja ise seda tähele ei pane. See on hea koht nende tähelepanu sellele juhtimiseks. Või on õpilasi, kes tõesti rääkimisülesandega suurepäraselt hakkama saavad ja kui ma õpetajana kirjutan sinna, et see on hea töö, palun teised kuulake ka, see on super näidis, siis eakaaslaste pealt õppimine on päris hea variant, sellepärast, et sõnavara ja tempo ja kõik on sellised, et kõik saavad aru, mis parasjagu seal räägitakse. Nii. See oli siis tagasi seda osa. Küsimus tuli sulle, et kas teiste kuulamine ja kommenteerimine on ka õpilastele kohustuslik või ainult sinna? See sõltub täiesti sellest, kuidas te ise selle ülesande püstitate. Mina ei ole siiamaani palunud eakaaslaste tööd kommenteerida, aga ma olen tähelepanu juhtinud headele näidetele. Sest ma arvan tõesti, et see on koht, kust õpilane võiks midagi omandada või midagi õppida. Ja muidugi on selline ülesanne see, et kui võrrelda nüüd päris näost näkku hindamisega, siis ma ju näen, et õpilane räägib ja mitte ei loe. Või et ta on tõesti ainult ühe minuti ettevalmistust peint, siis ma arvan, et see ülesanne ei olegi see koht, kus ma jälgin seda, kui kaua õpilane ettevalmistab. Vaid minu eesmärk tegelikult esialgu, kui ma neid tegema hakkasin, oli anda üks selline ülesanne iga õppetüki kohta, kus on rõhk teatud tüüpi sõnavaral. Et nad seda reaalselt saaksid läbi teha. Ja see oli muidugi natuke ulmeline eesmärk sellepärast, et ma lihtsalt ei jõua neid kõiki läbi kuulata. Aga teisest küljest, kui ma ka ei jõua, siis ma arvan, et see, et õpilane selle protsessi läbi teeb, on ka väärtuslik kogemus. Ja päris esimesed ülesanded, kuna ma eeldasin ja arvasin ja kahtlustasin juba ette, et tuleb üks suurem maha lugemine, siis ma lihtsalt andsin hindeid või tagasisidet pigem skaalal arvestatud, mitte arvestatud. Ja see on kohe kuulda, kui õpilane räägib või õpilane loeb, sellepärast, et lugedes tal tekivad pausid hoopis teistes kohtades, sa saad aru, et see ei ole loomulik kõne. Ja teiseks nad tahavad näidata oma sõnavara, mida nad tegelikult vahel ei valdagi. Ja nad kirjutavad valmis teksti, kus nad ei suuda sõnu välja lugeda. Ja seda sõnu siis veerima hakkab, siis ei teki erilist kahtlust, et tegemist on maha lugemisega. Ja seda nad püüavad teha võibolla korra, võibolla kaks, aga mingi aja pärast see kaob, sest nad saavad aru, et nad ei saa lugemisega läbi ja teiseks ei ole selle ülesande eesmärk. Me kõik oskame 12. klassis mingil määral lugeda. Rääkime natuke keerulisem protsess. Võt selline lugu. Ja ma arvan, et lühidalt on see nüüd praegu kõik, mis mul selle ülesande kohta öelda on. Ja ma ise olen suhteliselt rahul oma tunnikorralduse või töökorraldusega, sest ma ei kuulagi alati kõiki õpilasi otsast lõpuni läbi. Ma tean, et on inimesi, kes räägivad suurepäraselt, aga samas on see võimalus anda tagasisidet nendele õpilastele, kes on nõrgemad, kes teevad vigu ja siis võtta just välja need vead, need tüüpvead, mida nad teevad.
ja juhtida nende tähelepanu sellele, kuidas nad saaksid asju ümber sõnastada. Ja päris nõrkade õpilastega ma näen, et seal on mõningane edasiminek täiesti olemas. Ma olen seda teinud 12. klassis, võibolla see on midagi, mida võiks teha kogu aeg. See on alati kodutöö, sest ma tunni aega selle peale ei raiska ja seda enam, et meil on küll olemas arvuti klass, kus meil oleks tehniliselt see mõeldav, aga ma mõtlen, et see on midagi, mida üks õpilane saaks teha vaikselt kodus oma, et igal ühel läheb erineval määral aega selle peale, et ma arvan, et kodutööna on see täitsa tehtav. Ja ma ka ise võtan aega nende tööde hindamiseks, vahel läheb selleks koguni nädal. Ma ei kiirusta nende asjadega suugi peas, et kõigil oleks see tehtud. Ja kui te küsite, kus on see aja kokkuhoiu teema, siis minu kaval nipp ongi see arvestatud, mitte arvestatud koht, sest mul tasub seda salvestust kuulata võibolla esimesed 10-15 sekundit ja ma tean, mis lugu sellega täpselt on. Urmas küsib, kas salvestatud heli ikkagi ei moonuta tegelikust? Kindlasti te mingil määral moonutab, aga kui õpetaja on salvestistega harjunud, nagu Urmas tõenäoliselt sina ka oled, siis sa oskad hinnata seda keelt ja seda hääldust ja muid asju seal taga, et sa ei pööra nii palju tähelepanu taustamürale ja muule sahinale. Kas tagasisid, et saab ka audiokujul anda? Tagasisid, et muidugi on võimalik audiokujul anda. Ja vahel, kui see tagaside on pikk, siis see võibolla ongi hea audio kujul anda. Sest kus need minu näiteks 10 aastat tagasi võetud salvestused pärit on, need on lihtsalt helikujul saadetud kirjad tegelikult, sest siis ma ei tegelenud 2 minuti monoloogi sisse lugemisega. Ja mul on lihtsalt sõber, kes on nad alles hoidnud ja ta saatis need 10 aastat hiljem mulle tagasi. Esialgu kui ma panin nad lihtsalt kõrvale, mõtlesin, ma ei taha neid kuulda, aga uudisimu sai võitu. Päris huvitav on. Soovitan kõigile. Aga kas vaidlus ei ole tekkinud, et ei, ma tegelikult ei lugenud maha? Ei ole. Sest kui ma toon välja need üksikud kohad, kus näed, siin on selline kokutamine ja mõkutamine, siis on selge, kellegi ei ole vastuväiteid. Ja kui ma õpetan tõesti kahtlen, kas see on maha loetud või ei, siis ma ikkagi otsustan õpilase kasuks, sest et õpilast tuleb uskuda. Nii, ja kui hetkel küsimusi rohkem ei ole, neid võib järjest sinna lisada, siis mul on teile ülesanne. Ma jagan teiega seda linki, seda dokumendi linki. Ma saan selle siit samast, kui ma vajutan selle share nupu peale, siis ma saan selle pika linki. Ma kopeerin selle praegu, ma ei hakka seda lühendama. Ja ma panen teile siia sama chati selle. See on see fail, kuhu te saate lisada oma Heli salvestisi ja võite praegu näita täiesti tavaliselt kasutada seda Vocaloid ja proovida, kas teile õnnestub midagi kokku rääkida. See ei pea olema just võõrkeeles, see võib olla lihtsalt mingi tekst ja vaadake, kas teile õnnestub see sinna dokumenti üles panna, et te olete selle korra läbi teinud ja teil on olemas mingi kogemus selle kohta. Ja ma tahtsin veel lisada seda, et mis Google dokumentidesse puutub, siis kui te olete juba osav kasutaja, siis selle sama ülesande, mis ma praegu siin seminari käigus püsti panin, ma tegelikult tegin esimest korda tunnis. Ma võtsin lahti täiesti tühja lehekülje, mul olid küll pildid valmis. Ma kirjutasin neile ülesande, selgitasin õpilastele, mis nad tegema peavad, millist on nende võimalikud vahendid selle tegemiseks ja panin lihtsalt ülesande e-kooli üles. Ja ma arvan, et see võttis mul aega võibolla 10-15 minutit, mitte rohkem. Et õpilased on sellega väga lihtsalt kaasa tulnud. Kas sul on veel mingid teisi helidega seotud ülesanded? Helidega seotud ülesanded, see on küll praegu ainuke. Aga see on see piltide võrdlemise ülesanne, et samamoodi võib üles ehitada selle monoloogi, samamoodi võite anda mis iganes rääkimise ülesande, kas või õpikust. Meil on see osa, kus on igasugu huvitaid ülesande, et ma ütlen näiteks õpikus on ülesanne 2, lehekülg 34, olge head, siin on tabel, pange mulle see fail ülesse. Väga huvitav Rutt on salvestanud minu kõned samal ajal. Rääksin vahele. Ma paistab nii, et see Vocaloid täitsa töötab. Mul on olnud ka selliseid juhtumeid arvutiklassis, kus õpilast on seda proovinud ja see kohe kuidagi tööle ei lähe. Siis enamasti on see nende samade
Java versiooni uuenduste taga kinni, mida enamasti saab ainult admin vahetada, ehk siis tuleks kuskile IT-mehe poole pöörduda. Aga kui nad lähevad koju, need õpilased, siis enamasti ei ole neil probleeme nende tootmisega. Mitte üks õpilane ei ole minu juurde tagasi tulnud ja öelnud, et tal ei ole õnnestunud tehnilistel põhjustel seda ülesannet teha. Kui salvestub ainult ragin, siis võibolla oleks hea proovida kõrvaklappe ja korraliku mikrofoni. Ja vaadata üle mikrofoni seadelt loomulikult. Ma alati selliste puhkudele soovitan mõne professionaaliga ühendust võtta. Võibolla ongi parem, kui ise kõik seaded täitsa sassi keerata. Paistab, et enamus kuulajaskonnast on ülesandega hakkama saanud. Ainul on küsimus vaatud. Jah. Ma ei oska, Aimi, sinu küsimusele vastata, miks paistab, et Vokaru justkui salvestab, aga tegelikult ei salvestanud. Et kui selline asi juhtub näiteks ka mõne muu veebi applikatsiooniga või veebi programmiga, siis tasub oma arvuti seadeid juba hakata nokkima. Ma pean ütlema, et ma ei ole nendes tehnilistes küsimustes väga prof, sest minul on alati kõik töötanud ja õpilastel, kelle ei tööta, soovitama alternatiivseid variante, ajan neile mingit udu ja nad tulevad tagasi. Nad enamasti leiavad mingi lahenduse ise oma probleemidele. Soovitan teil seda sama teha. Ja mina kasutan ka Chrome ja minul töötas suurepäraselt. Ja nagu siit näha, tuleb ideid juurde, et see sama võib kasutada ka etteütluste tegemiseks, kui te olete nii julge ja loete selle teksti ette, lasete õpilastel selle kirja panna. Kui see on veel midagi, mida kuskilt mujalt ei saa, siis suurepärane mõte minu meelest. Ja optimaalne pikkus, ma olen tähele pannud Elifailde puhul on 15 minutit vabavara puhul, et siis sealt edasi juba tekib probleeme tõesti. Ma ei oska öelda Vokaro pikkuse piirangu kohta, ma ei ole seda kunagi uurinud, aga ma olen täiesti kindel, et kui see fail läheb liiga pikaks, siis ta hakkab jukerdama. 2 minutit on täiesti okei. Siia ma olen elu näidanud, et sellega ei ole üldse probleeme olnud. Selge. Kui teil peaks olema küsimusi, siis minu meiliaadressi leiate alati koolielu toimetuse kodulehelt või reaalkooli kodulehelt või kirjutage kohe kristivahenurmed@gmail.com. Ja mina olen ka Audacityga kokku pannud õpilastele näiteks proovieksami ülesandeid, mida ma ei ole tahtnud võtta kuskilt eksamikeskuse leheküljelt. Kui ma tahan, et nad oleks sellised, millega kindlasti õpilast varem kokku ole puutunud, siis see on hea variant failide töötlemiseks. Nii et saab küll Audacityt keeleõppes kasutada. Siis ma saan aru, et küsimusi rohkem ei ole hetkel, siis ma soovin teile ilusat päeva jätku ja proovige mängida nende linkidega, mis ma teile täna andsin.